Цӕгат Ирыстоны уыд радон зиу. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районтӕ бафснайынмӕ 4000 адӕймагӕй фылдӕр рацыд. Арӕзт уыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Зиуы йӕхӕдӕг дӕр архайдта. Ӕрбатардтой сӕрмагонд техникӕйы дыууын иуӕджы. Дзӕуджыхъӕуы фылдӕр ӕргом аздӕхтой сырхӕфсӕддонты хиды алфамблай, металлургты культурӕйы галуаны цур парк ӕмӕ стадион «Спартак»-ы алывӕрстӕм. Быронӕй ссыгъдӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы дендрари дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, алы мӕйы фӕстаг сабаты дӕр федералон структурӕты кусджытӕ, ахуыргӕнӕндӕтты, медицинон уагдӕтты, коммерцион организациты минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ бырӕттӕй сыгъдӕг кӕнынц сӕ бӕрны цы фӕзуӕттӕ ис, уыдон. Базилынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕм. Зиутӕ уыдзысты, цалынмӕ нӕ фӕуазал уа, уӕдмӕ. Бӕрӕг у, дыууӕ азмӕ цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис, мӕнӕ сыгъдӕгдзинады фӕдыл нӕ хъӕуты, нӕ горӕтты, мӕнӕ нӕ республикӕмӕ ӕрбацӕуӕнты, уый, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр федтой ӕмӕ йӕ уынынц. Фӕлӕ ма нырма бирӕ бакусын хъӕуы, цӕмӕй сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сыгъдӕгдзинадмӕ ӕрцӕуӕм, уый фӕдыл.